En líneas generales, soñar con whisky hace referencia a nuestras relaciones personales, a encuentros con otras personas, y a proyectos que estamos llevando a cabo. Así pues, si nos vemos bebiendo whisky, es un símbolo de soledad, provocado por nuestras acciones, nuestro comportamiento en la vida real, o la incapacidad de establecer vínculos sociales. También, puede ser que echemos de menos a nuestros amigos y conocidos, y el inconsciente te lo está mostrando en forma de sueño. Hay una interpretación interesante, si sueñas con una copa de whisky y no la estás bebiendo. Se trata de un reflejo del cuidado, la constancia, y el ímpetu, que estás teniendo con un proyecto que estás realizando. También, la copa llena de whisky simboliza el autocontrol que tenemos sobre nuestras emociones. Por tanto, si en igual de una copa, vemos una botella de whisky, es mejor que empieces a reflexionar sobre tu actitud. Es muy posible que haya personas que te vean como alguien poco sociable, cerrado o muy reservado. Esas personas tal vez desean conocerte más a fondo, y se encuentran con una barrera que tú has levantado a base de una actitud distante o frívola. Si soñamos que le ofrecemos a alguien que conocemos una copa de whisky, simboliza la estupenda relación que mantienes con esa persona. También, si es una persona del sexo contrario, puede representar nuestros deseos de tener algo más serio con ella. Si la persona a la que ofreces la copa no la conoces, significa que tienes una necesidad oculta de conocer más gente, ampliar tu círculo social, y relacionarte con los demás. Atentos si al servirle whisky a alguien se lo derramas, porque significa que tenéis algunas diferencias entre vosotros, aunque son fácilmente salvables.